أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, бугюн ваъза, иншааллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ахырынчы гюнлери гьакъында. Бу бизге гелеген арбагюн, гелеген среда, 9-унда. Ахыр арбагюн деп айтыла. О жагьилият заманда, Расулуллагь гелгенчеге, ислам гелгенчеге де бу сапар айны алдынгъылар гьар заман гёре болгъан бир къутсуз ай, сапаргъа чыкъма ярамайгъан ай деп, шолай гьар тюрлю заман гёре болгъан. Тек Расулуллагь гелмек булан, дин ислам гелмек булан, олар бары да дин исламны алда болгъангъа бары да тайды. Бары да олар тайгъандан сонг, къардашлар, шо сапар айны ахырынчы гюню, ахырынчы арбагюню. Амма Расулуллагь алайгьиссалату вассалам оьзю гечинген, аврума башлагъан йыл, шо сапар ай среда гюнден сонг четверг гюн, биринчи гюн аврума башлагъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам. 18 гюн авругъан, бир-бир имамлар айта 12 гюн, бир-бирлер, о гьариси айтгъан, бирлери башлагъан, аврума башлагъандокъ санагъан, бирлери бираз бек авругъан заманда санагъан. Онча онда башгъа зат ёкъ. 18 гюнню ичинде Расулуллагь авругъан ва гечинген Рабиул аввал айны 12-нчисинде, гечесинде. Тувма да тувгъан шо вакъти ва шо вакъти гечинме де гечинген, къардашлар. Расулуллагь, Ибну Аббасдан айтыла, зукъариси де бола Расулуллагьны. Бу сизин Расулуллагь пайхаммарыгъыз тувду, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, явмал иснайн, ийнни гюн тувду. Ва хаража мин Макката явмал иснайн, Маккадан Мадинагъа гьижрат этеген заманда да понедельник гюн, ийнни гюн чыкъгъан эди. Ва дахалал Мадината явмал иснайн. Гьижрати Маккадан Мадинагъа гиреген гюн де ийнни гюн эди. Ва тувуффия явмал иснайн. Гечинди, къардашлар, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам ийнни гюн, понедельник гюн. Ли синтай ашара лайлатин халат мин Рабиул аввал, Рабиул аввал айны 12-нчи гечеси гетгенде. Шо тувгъан гюнюнде ва гечинме де гечинген. Ва канат муддату марадигьи явман ва кана бис-сада. Мунда имам айта, бир гюн аврув деп айта. Мунда маънасы, къардашлар, уже Расулуллагь алайгьиссалату вассалам уже намазгъа да чыкъмагъан гюн, ахырынчы гюн. Пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны, къардашлар, китапларда язылгъан кепде, лап да къыйынлыкъ, лап да азапгъа, дюньялыгъындагъы лап да къыйынлыкъ тюшеген халкъ биринчи пайхаммарлар. Пайхаммарлагъа йимик бирев бир инсангъа да сав дюньяны ичинде шолай къатты балагь тюшмей биревге де, шолай къатты къыйынлыкъ да тюшмей, шолай къатты намуслар да тюшмей пайхаммаргъа йимик. Лап да гючлюлер сонг. Сонг геле ондан сонг лап сыйлылар, сонг уллу алимлер, устазлар, шо гьарисине шолай геле туруп гелген, къардашлар. Шо балагьгъа чыдагъан заманда шолагъа берилген пайхаммарлыкъ, шолагъа берилген устазлыкъ, шолагъа берилген уллу имам деп айтагъан атлар, шо уллу балагьлагъа чыдагъан заманда, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам оьзю оьлгенчеге гьар затны гёрсетип гетген. Бир гюн айта Умар асгьаба, ону кёп асгьабалар болгъан, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам эртен намазгъа чыкъды деп айта. Бу гьали бу сагьат баргъанлар биле ону. Расулуллагьны уью, ну, Айшаны уью. Ну, булай сол якъда. Къараса, гьали бу геле булай этдирип, гьали ону ал янына къошгъан бир 5-6 метр ер къошгъан ондан. Тек къошгъан чагъы шо эшикден чыгъып къалгъан. Гьали бу сагьат гёмюлген ерине таба эшик болгъан, шо намазгъа чыкъгъан заманда халкъ токътай болгъан, намаздан таба тувра чыгъып къалгъан. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, къардашлар, бир заман, бир гюн олтуруп тура болгъан, къардашлар, бир бавда. Бавну ичинде болгъан къую. Бу хабаргъа къарагъан заманда къую болма тарыкъ дёрт къую. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олтуруп турагъан заманда бавну эшигин къакъгъан бириси. Ну, тербетген. Къырыйындагъы бир къуллукъчусу болгъан, асгьабасы, о айтгъан: «Кимдир, бар къара, шо адамгъа да изну бер, ким буса да. Ва шогъар женнет болажакъ деп де айт», — деген. Барып къараса, Абубакар. Айта: «Расулуллагь сагъа изну да берди гирмеге, бавну ичине, сагъа женнет болажакъ деп де айтды сагъа». Шону айтып гелди. Гелген заманда Абубакар Сыддыкъ айта: «Расулуллагь тобукъларын да чюйюрюп, къуюгъа аякъларын салып олтургъан эди, мен де гелип къырыйында олтурдум», — деп айта. Бир аз замандан къалмай къайтып бирдагъы бирев къакъды дей эшикни, бавну эшигин. О къуллукъчу къайтды дей: «Барып ач, изну бер гирмеге, ва шогъар сен женнет булан сююнч бер». Барып къарады, Умар асгьаба. Айтды дей: «Сагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам изну да бере, ва сагъа женнет булан сююнч берди». Гелген заманда уже о янында ер болмагъан, Умар асгьаба олтургъан къырыйына. Тек булар экиси де гелген заманда Расулуллагь шу тобукъларын ачгъан кюйде, чюйюлген кепде олтуруп тура болгъан. Уьчюнчю адам гелип къакъгъан заманда айтды дей: «Барып ач шогъар, сен шогъар айт, женнетден сююнч де бер, и шогъар балагь да тюшежек деп де айт», — деген. Барып къараса, Осман асгьаба. Осман асгьабагъа кёп балагьлар тюшген. Шо замандан башлангъан, бары да динге гелген, бары да питнелер Осман асгьабадан башлангъан. Гирген заманда айтгъан: «Расулуллагь сагъа изну де бере гирмеге, ва сагъа айтды, сагъа женнет де болажакъ, ва сагъа тюшеген балагьгъа сабурлукъ эт», — деп де айтды. О заманда Осман асгьаба уже Расулуллагь айтгъан сонг уже болажакъ бу. Бу Аллагь сабурлугъун берди, Аллагь сабурлугъун берди деп шу дуа эте туруп гирди деп айтды. Гирген заманда экисини еринде олтурма ери ёкъ эди. О бириси якъгъа уже бириси затгъа чыкъгъан. Бириси тамгъа, дёрт тамны. Бирисине олтургъан, къардашлар. Бу гьадисден англашыла, Расулуллагь да, Умар асгьаба, Абубакар да гёмюлежек бир ерде, уьчюсю де бир ерде олтургъан. А башгъа янында буса Осман асгьаба шоланы къырыйында, бираз Бакъи къабурларда. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам гьарисине женнетден сююнч де бере тургъан, къардашлар. Ва амма Расулуллагьны оьзюню яшаву, къардашлар, Расулуллагь, Аллагьу Таала тюшюрюп пайхаммарны савлай дюньягъа динни яйып, уже шо дин оьзлюгюнден юрюп болагъан заманда Расулуллагьны Аллагь алды, къардашлар, ерине. Оьзюню миссиясын, оьзюню Аллагь салгъан борчун кютдю халкъгъа, бар халкъгъа етишдирди бар затны, сонг артдан буса гетди. Шолай гьар бир эркекни де шо Аллагьу Таала йибермеклиги шу дюньягъа, яш этемсе яш этип, агьлю этемсе агьлю этип, яшланы охутуп, тюз ёлгъа салып, бар затны этип, шолай гетме тарыкъ инсан гете болгъандан сонг. Тек ажал етишген буса дагъы. Тек бизинкилер кёбюсю шайтан алдатмакъдандыр, бизин дюньяны кёп сюймекликдендир. Бизин яшыбыз арив ишлемесе, ата-анасы парахат. Бизин яшыбыз арив савлугъу бар буса, бизин ата-анабыз парахат. Тек бирибиз де билмей, о шо яхшы ишлеген яш биревню тырнап турамы, биревню талап турамы, биревню зулму этип турамы, о адамгъа жагьаннем гьазирми, биревде гьайы ёкъ. Гьа, дюньялыгъы яхшы муну, значит, парахатман. Шолай гелмеген, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам савлай дюньягъа динни яйып, гьатта оьлеген заманда да Жабрайыл болсун, башгъасы болсун, малайиклеге етишдирдимми экен, шу Аллагь айтгъан кюйде этдимми экен деп къыйнала туруп, шо меселеде гетген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам. Пайхаммардан сонг, къардашлар, тюшген бираз дагъы эришивлер. Биринчи себеби, Расулуллагь гечинген заманда: «Менден сонг Абубакар болажакъ, ондан сонг Умар асгьаба болажакъ», — деп айтып гетмегенлик башлангъан шо зат. Шону учун, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биринчи гирген ким? Абубакар. Шо да аламаты, Абубакар болажагъы биринчилей. Али асгьаба айта болгъан гьар заман, гьар заман Расулуллагь сёйлеген заманда: «Мен де бардым, Абубакар да барды. Мен де чыкъдым, Абубакар да чыкъды. Мен де бардым, гирдим, Абубакар да гирди». Гьар заман Абубакарны къоша болгъан, шу затлардан англагъан, гьа, Абубакар болма тарыкъ деп. Абубакар радияллагьу таала ангьу арыкъ адам болгъан. Гийген халаты булай, генг халатын салып къойса нечик бола? Къоллары булай тюшюп, жабарда сюйреле болгъан деп айта. Арыкъ, гиччи адам болгъан. Амма иманы бек къатты гиши болгъан бу, буланы, Абубакар Сыддыкъны радияллагьу таала ангьу. Айшат айта, радияллагьу таала ангьа, Айшаны уьюнде гечинген Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар гечинди дей мени этегимде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюлегейи де мени сюлегейимде бир болду дей. Оьпкем сюлегей де шу оьлеген заманда. Биринчилей, къардашлар, Расулуллагьны оьлген сонг уьстюне гирген адам биринчи Абубакар Сыддыкъ болгъан. Тек Абубакар Сыддыкъ йимик, къардашлар, бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гирген заманда савлай халкъ, уммат авлия болуп къалгъандай бола чы, атасы, бек сюеген адам оьлсе, бир авлия болгъан зат йимик халкъ бир, я, Расулуллагь нечик оьлмеген деген бирлери. Умар асгьаба айта болгъан: «Ким Расулуллагь оьлген десе, къылычымдан башын чюйюртемен», — деп айта болгъан гьариси. Ну, бир гелен Абубакар Сыддыкъ иманы гючлюлюгюнден шо болма тарыкъ кюйде, шо Аллагь алгъан, болма тарыкъ кюйде бар зат болгъан, шо мекенли кепде иманындан сёйлеме башлагъан, къардашлар, биринчилей Абубакар Сыддыкъ. Абубакар Сыддыкъ охугъан Къуран аятны, къардашлар, оьзлер барысы да гёнгюнден билсе де асгьабалар, шону бугюн йимик эшитмегенбиз деп эсибизге геле эди. Шо оьзюню еринде айтгъан заманда башгъача англашылгъан, къардашлар, шо Къуран аят. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар, айтды деп айта Ибну Масъудгъа, оьзюню шу оьлмеге шу деп чагъы етишип тургъан заманда: «Ман ли уммати мин баъди?» — деп сорады Жабраил алайгьиссалату вассаламгъа. Гьатта мени умматыма мен гетген сонг ким болажакъ къаравчу? Оланы ким тутажакъ башын деп сорагъан заманда Жабраил алайгьиссалату вассаламгъа, Аллагьгъа сорагъан Жабраил алайгьиссалам, и сразу жавап бере Пайхаммаргъа. فأوحى الله تعالى إلى جبريل أن بشر حبيبي أني لا أخذله في أمته. Сен мени гьабибиме, мени досума сен сююнч бер, гьей Жабраил алейгьиссалату вассалам, мен оьзюню умматын кимни сал къойсам да, айтмагъан онда, кимни сал къойсам да, мен о умматны эсгик этмежекмен бир заманда. Ону учун савлай дюнья, савлай бары да асгьабалар токъташа, савлай Мугьаммат пайхаммар умматы кёбюсю бир заманда да адашмажакъ. Ну, бир фиркъа, бир тайпалар адашса да, гьар ёлун тутса да, савлай оьзю гелген уллу алимлер болажакъ, бир заманда да адашмайгъан, къыямат гюн болгъанча. Шулай даража, къардашлар, бир умматгъа берилмеген. Бир 100 йыл, 200 гетген сонг, гьар уммат оьзюню китабын яллап, адашып, алышдырып, шолай гелген, бары да алышына туруп. Тек Мугьаммат пайхаммар умматын Аллагь алимлер йиберип, устазлар йиберип, шуну къыямат гюн болгъунча алышынмай сакълажакъ. Абубакар, къардашлар, радияллагьу таала ангьу, бу аврума башлагъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Билал гьар заман геле болгъан, айта болгъан гелип: «Ассаламу алейкум, агьлул байт». Расулуллагьны агьлусуна салам болсун деп айта болгъан, ну, намаз болгъанны билдирте болгъан. Шондан сонг Расулуллагь чыгъа болгъан, намаз къыла болгъан. Бир керен салам берген, шолай чыкъсын деп айтып, шу авругъан вакътисинде жавап гелмеген. Фатима айтгъан: «Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, сен барып айт Билалгъа, мен чыгъып болмайман, халкъгъа Абубакар къылдырсын», — деп билдирген. Ондан англадым, къардашлар, Абубакар Сыддыкъ шо ерде алгъа чыкъма тарыкъ экенни. Халкъгъа билдирген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам чыгъып болмайгъанны, халкъ, къардашлар, межитлени кёбюсю англагъандыр да, Пайхаммар бек авруй болгъанны. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны бу асгьабаланы ичинде бек англайгъанлары бу гьалны, гьариси йылама башлагъан. Билал асгьаба да, къардашлар, Фатиманы сёзюн етишдирме тарыкъ Абубакар Сыддыкъгъа. Абубакар Сыддыкъ оьзю иманы бек къатты болса да, гьариси йылай болгъан. Абубакар Сыддыкъ оьз-оьзюн бек тутуп намаз къылдырма башлагъан. Бу намаз къылдырма башлап, Алгьамны, Бисмилланы охума башлап, шу аякъ тюбюне къарагъан заманда, шу бу ер Пайхаммар токътайгъан ер экенни билген заманда, бу ерде Пайхаммар ёкъ экенни билген заманда, Абубакар шонча къатты иманы болса да, Абубакар чыдап болмай, Расулуллагь ёкъ экенге йылама башлагъан Абубакар Сыддыкъ да. О заманда Расулуллагь бу къыйынны ачып юрюй. Патимат айта: «Не йылай бу межитдеги халкъ, не учун йылай булар?» Бу Патимат айта: «Я Расулуллагь, сен токътама тарыкъ ерде сен ёкъсан, шону учун халкъ сени ёкълугъунгну чыдап болмай йылама башлады», — деп айта. О заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дуа этип айтды: «Я Аллагь, мени умматыма бир ахырынчы гезик гёрюнмеге магъа имкан бер, Аллагь», — деп, шо сагьатында бираз енгиллик гёрген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. О заманда Ибну Аббас да, яда оьзю Аббас болмуш, Аббас да, зукъариси, гиеви де бола, Али асгьаба да айтгъан булагъа: «Мени тутуп чыгъарыгъыз», — деп. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам экиси де тагъылып, о заман межитде булай халилер де болмагъан, топуракъ болгъан, хум, къайырчакъ болгъан, шо уьюнден алып гелген Расулуллагьны. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам шонча да бек авруй болгъан, булар аркъа таяса да булагъа, аркъаларына, аякъларын алмача болмай болгъан. Шо экиси саллангъан кюйде эки гьыз этип чыкъгъан деп айта Расулуллагь. Халкъгъа гёрюнмеген. Бу Расулуллагь ону гёрген заманда, Абубакарны гёрген заманда Расулуллагь алейгьиссалату вассалам артгъа тайма башлагъан, ну, ер берме башлагъан. Расулуллагь: «Ан маканак, ерингде тур, ерингде тур», — деп айтгъан болгъан. Сонг да бу турмагъан, тайгъан артгъа. Гелтиртип Расулуллагьны Абубакар Сыддыкъны онг янына олтуртгъан. Жабыргъа эретуруп болмай олтуртгъан. Расулуллагь олтургъан кепде намаз башлагъан, савлай халкъны эретургъан кюйде намаз этген. Расулуллагь айтгъан заманны, айтгъан сёзню Абубакар къычырып айта болгъан халкъгъа, шолай тургъан дагъы. И лап ахырынчы гезик, ондан сонг уже гирген, бир аз зат хутба этген халкъгъа, халкъ да англагъан муну хутбасындан, бу уже ахырынчы хутба экенни, уже дагъы узакъ къалмай Расулуллагь гечинегенни кёп халкъ англагъан. Гирген Расулуллагь уьюне, шондан сонг, шо гюнден сонг дагъы намазгъа да чыкъмагъан, не бир затгъа да чыкъмагъан, къардашлар. Расулуллагьны, къардашлар, 18 гюн узагъына оьз гьалында, оьз кюйюнде къалмагъан, тек оьзюню гьар заман дуасы болгъан Расулуллагьны, бизин гьакъыбызны ойлаша туруп гетген. И ахырынчы дуаларда Расулуллагьны болгъан, къардашлар, «Уммати, уммати» деп. Шу оьзю оьлгенден сонг бизин оьзю умматы, биз не гьалгъа тюшежекбиз деп айтып, шону гьайын эте туруп гетген. Жабраил малайикге де, гьарисине де, я, мени умматым сагъа аманат дей туруп, шу дуаланы эте туруп гетген. Бу ахыр сапар, ай, къардашлар, гьали биревлер, может, огъар токъташдыра буса, может, ярамай, ярай. Тек сапар ай, къардашлар, оьзю жагьилият заманда болгъан шулай бир балагь тюшеген ай деп айта болгъан дагъы. Тек Пайхаммар гьадислерине гёре, къардашлар, шо балагь тюшеген ай тюгюл. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам шону ичин аврума башласа да, всё равно шо ай, къардашлар, Расулуллагь шону гьакъындан айтгъан: «Ла тирата, ла адва ва ла тирата ва ла гьаммата». Сизге бир аврув, бир аврувгъа юкъмакълыкъ ёкъдур. Сонг да, масала, бош бедре чыкъса, къарамышыкъ чыкъса, яда буса багъананы о янындан бу янындан оьтсе, бир-бирине шу къутсузлукъ гелеген затлар ёкъдур. О заманда айта болгъан, къардашлар, бир адам оьлсе, шону жаны чычкъан бола, бир къушгъа айлана, гьар зат бола деп айтып, шолар бириси де жагьилият заманда болгъан, къардашлар, олар. Шолар барын да тайдыргъан, балагь чы дюр, къардашлар, капирлеге. Шо гюн тюшюре, къардашлар, бизин бу гьадислеге гёре, къардашлар, ахыр арбагюн 320 минг балагь тюше деп бар, къардашлар. Онда гёрген кимдир? Мугьаммад, шайых Мугьаммад Къутбу, бу устазланы да уллусу бола, Къутбу деп айтагъан тайпасы. Шо айта, къардашлар, сапар айны ахырынчы арбагюнюнде, муна гьали гелеген среда гюн болажакъ шо, 320 минг балагь тюшер деп бар, къардашлар. Бу адам устазланы кашфу, бу караматындан булай не якъгъа къараса, шо якъ ачылагъанлар бола, шоланы бириси бу. Шо тюшежек деп айтгъан, шо гюн сыйлы бола, къардашлар, деп айта. Дёрт ракаат намаз этмеге, дёрт ракаат. Гьар алгьамны артындан 17 керен «Инна анзална», уьч къулгьу, къулаузлар охуп. Ниятда просто бу сапар айгъа деп этмейсиз, просто мутлакъ мен ният этдим дёрт ракаат сюннет намаз къылмагъа. Гече болгъанчагъа гюндюз этилеген намаз. Среда гюн, гелеген среда гюн, гюндюз ахшам болгъанчагъа этилеген намаз шу. Дёрт ракаат, гьар алгьамны артындан 17 «Инна анзалнака», «Инна аътайнака», и уьчер къулгьу, къулаузлар. Битген заманда да: «Я Аллагь, шу гюн тюшеген балагьлардан бизин сакъла, я Аллагь», — деп айтып, яхшысы буса, яманы буса, бары да сенден, Аллагь, бизден шону къутгъар деп айтып дуа этмек. Амма болгъаны чы, къардашлар, Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассаламны гелеген, къутсузлукъ чу болажакъ деп айтгъан Расулуллагь, алайгьиссалату вассалам: «Аш-шуъму фид-дари вал маръати вал фарас». Къутсузлукъ болажакъ абзарда, къутсузлукъ болажакъ къатынгишиде, къутсузлукъ болажакъ, къардашлар, атда деп айтгъан. О заманда: «Я Расулуллагь, къутсузлукъ нечик?» — деген заманда, бу къиллатул барака, аз баракат болажакъ деген. Абзарда нечик баракатсыз бола деген. Эгер абзар къысгъа буса, тар буса, эркин айланып болмай бусанг, она шо абзар къутсуз абзар деп айтды. Къатынгиши эгер яш тапмай буса, эрине тынгламайгъан, тарыс тили бар къатынгиши буса, она къатынгиши къутсуз къатынгиши деп айтды. Эгер ат къазаватгъа онгарылмай, булай, амма оьктемлик учун уьйде сакълангъан ат буса, она шо да къутсуз ат, баракаты аз шо зат деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерди деп айта. Бу тыйрат, шо арындан мишик оьтюп къалса, бош бедре оьтюп къалса, шолай кёп зат бар онда. Къара къаргъа гелип къалса, палан бола деп айтагъан. Шолай зат не болажакъ деген заманда, «Агьсанугьа аль-фаълу». Сиз шо затны гёрсегиз, яхшылыкъгъа ёрагъыз деген. Бир заманда ярама, яманлыкъгъа ёрама, эрши тюш болсун, яман тюш болсун, шолай бир къутсуз сизге айтылагъан зат болсун, гьар заман ёрагъыз сиз яхшылыкъгъа. Эгер, къардашлар, биригиз бир ушатмайгъан затны гёрсегиз, шо юрегигизге гелсе, «Ох, сени бир яман болажакъ да», — деп айтса, шону юрегигизден тайдырыгъыз, яхшылыкъгъа да ёрагъыз. Дуа этигиз: «Аллагь, яхшы буса да сенсен, яман буса да сенсен, Аллагь, бизден яманланы тайдыр», — деп, шо дуаны этмеге гёрсете, къардашлар. Шолай бир бош бедре, къара мишик, тюрлю затлар шолай болса, шо дуаны этип гетмек сыйлы. Тек бусурман адамгъа бирисини де юрегинде токъташдырма ярамай, къардашлар, шоланы гьакъында бир зат да. Гьали о юкъмай деп языла китапларда, гьали шариатда. Бир аврув бир аврувгъа юкъмай дей. Ону маънасы, гьали бар халкъ биле, бир къычыв дарманлыкъ, къычыв аврувлар бола, эгер къыйынына токътасанг, шондан югъа. Бу гьадис маънасы затдыр. Бу капирлер, къардашлар, токъташып болгъан аввалдан башлап. Аллагь тюгюл ону. Ну, оьз башына югъа о. Ну, адатгъа гёре югъа. Йыракъ турса юкъмай, а ювукъ салса югъа деп, олар Аллагьгъа инанмай болгъан дагъы, булай къычывгъа, оьзюню адатына гёре инана болгъан. Ону учун айтгъан, къардашлар, аврув оьз башына юкъмай. Аллагь себеп этсе югъа, амма оьз башына юкъмай. Муна бу, шу ерин англама тарыкъ тюз. Шону учун гелген, къардашлар, шу гьадислерде. Ону учун билип къоюгъуз, гелеген среда гюн, ахыр арбагюн, садагъа этмеге, нече балагь тюшмей деп айтса да, садагъа этмеге ярайгъан гюн. Неге тюгюл эсе, садагъа гьакъындан Расулуллагьны гьадиси бар: «Тасаддакъу фа инна садакъа фикакун минан нар». Сиз садагъаны кёп этигиз, садагъа кёп этмек сизин жагьаннемден сакълажакъ деп айтды. О гюн саялы тюгюл, булай общий садагъа этмекни гьакъындан, къардашлар. «Иттакъун нара валав бишикъкъи тамратин, фа ин лам тажиду фа би калиматин таййиба». Сиз гёрегиз, жагьаннемден сакълагъыз, хурманы яртысын берип буса да. Эгер шо да ёкъ буса, сиз яхшы калам айтып, яхшы сёз айтып сама, шо жагьаннемден къутулмагъа разы деп айтды. Бу ярты хурма деп айтмакъ маънасы затдыр, къардашлар. Ярты хурма, масала, кёп хурманг бар буса, алып бирисин, яртысын бер деген маъна тюгюл. Пакъыр адам, ярлы адам, уьюнде шу бир хурмадан къайры зат ёкъ. Ону да берип къойса, ма, ашама зат да ёкъ. Сонг да шо сен оьктемлик этмей, шу гесегин сама бер, бир хапма сама бер деп айтагъан маъна. Гьали о бизде бу ерни тюз англамай бир-бирде. Межитге нече берейим деп геле адамлар арасына. Биревлер 10 000 манат бере, биревлер 100 000 манат бере, биревлер 1000 манат бере, 100 манат бере. Гьа, садагъаны кёбю аз болмай деп айта бизин барыбыз арасында. Шону маънасы затдыр, о тюз тюгюл. Бу якъда 100 000 манат берген адам да, бу якъда 1000 манат берген адам да бир тюгюл чю. Бугъар гёрежек акъчасына гёре савап, бугъар гёрежек акъчасына гёре аз савап. Ону маънасы затдыр. Пайхаммарны заманында ярлы адамлар, халкъ 100 манат, 1000 манат ташлайгъан заманда, уьюнде 10 манаты бар адам не этсин ону? Оьзюне ашама. Шо 5 манатын уяла болгъан бермеге. Шо 100 манат береген заманда гелип, бу 5 манат нечик берейим деп. Пайхаммар шолагъа айтгъан: садагъаны аз болмай, шо аз буса да ярай, сен уялма, акел шо 5 капегинг буса ярай, акел шону сал, садагъа болсун сени уьстюнгден деп айта болгъан. Ону учун шу ерни тюз англагъыз. Садагъаны азы, кёбю бола, къардашлар. Тек ярлы адамгъа аз акъча деп айтып этмей къоймасын. Аз гесек буса да, 1 манат буса да берсин, шо садагъагъа шо да къошулсун деген маъна, къардашлар. «Инна садакъа ла тутфиу ан агьлигьа гьаррал къабур, ва иннама ястазиллул муъмину явмал къиямати фи зилли садакъатигь». Пайхаммарны гьадиси алайгьиссалату вассаламны: садагъа берген заманда инсанны есисин, шо садагъаны есисин къабурну иссилигинден сакълажакъ. Къыямат гюн болгъан заманда дагъы салкъын ёкъ заман, шо адамгъа айрыча салкъын болажакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны токъташгъан гьадислеринде. Бир адам биревге, къардашлар, бир опуракъ берсе, шо опуракъны гесеги шо адам уьстюнде тургъан чакъы заман Аллагьны сени сакълавунда болажакъсан. Пайхаммар не эте болгъан алайгьиссалату вассалам? Бир ерден огъар бир янгы опуракъ алса, шу гийип тургъан эски опурагъын, ну, о заман пакъырлар кёп болгъан, пакъыргъа бере болгъан. Янгысын гийип, эскисин пакъыргъа бере болгъан. А бизин кимсе шкафны ачса, 10-15 сама костюм бола, 20-30 сама гёлек бола, айы кимлер бола. Не бары да жыйыла, жыйыла, жыйыла туруп, о якъда бир пакъыр бар, амалсыз гийме заты ёкъ. Ону учун сюннет бола, оланы чанг басдырмай, о аякъ гийим болсун, къойса бек къавурай олар. Шу янгысын алгъан заманда, гиймежек болгъан заманда къарап, оьзюнг бир осал адамгъа берсенг, сююндюрсенг, иншааллагь, Аллагьны сакълавунда болажакъсан. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны, гьали бизин арабызда бар, къардашлар. Тёбе этип акъчаны жыйгъанбыз биз. Особенно къарт гишилер 100 000 манат, 200 000 манат жыйгъанлар бар. Мен оьлген заманда яхшы ясым этсин деп. Тек, къардашлар, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, шолагъа айтылып къала дагъы: «Ла ятасаддакъа ар-ражулу фи гьаятигьи ва сихьатигьи бидиргьамин хайрун мин ан ятасаддакъа би миатин инда мавтигьи». Оьзю сав заманда, валлагь, пакъыр болуп къаламан деп къоркъуп турагъан вакътисинде 1 манат садагъа этмек артыкъдыр. Оьлгенден сонг 100 манат харжлагъыз мени уьстюмден деп айтгъандан эсе, сав заманы этген садагъасы минглерден артыкъ. Ону учун Сав заманда сиз оьлегенигиз, оьлген адам гёмюлмей къалгъан адам ёкъ. Сиз оьлюмге гьазир боламысагъыз, садагъа этип гьазир болугъуз. О жыйып, акъчаны жыйып, тёп этип гьазир болмагъыз. Садагъаны этип, этип, хужуругъузну толтуртугъуз. Она о заман болажакъсыз сиз къабургъа гьазир. Пайхаммарны гьадиси бар, алейгьиссалату вассалам: «Сиз болагъанда садагъа этип къоюгъуз». Бу бар заманда, болагъан заманда. Бир заман гележек сизге, уже ахыр къыямат гюн болажакъ о вакъти. Сен апарып берсенг бир манат акъчаны да, мисал, бир садагъа берсенг, я тюнегюн акелгенсен, тюнегюн гьажатлы эдим, бугюн гьажатлы тюгюлмен, айып этме, алмайман. Садагъа берме адам тапмажакъсан дей. Бугюн болагъан заман беригиз деп айта, къардашлар. Муну гьадисде эки маъна чыгъа, къардашлар. Ол айта, халкъ бай болажакъ дей. Биревге тарыкъ болмажакъ акъча дей. Экинчиси, халкъ иманлы болажакъ дей, бек. Не берсенг де, шу ашама чакъы затым бар мени, дагъы зат магъа тарыкъ тюгюл деп алмажакъ дей. Кёп адам, къардашлар, шайтан гийирте башына гьар бир адамны. Сен муну садагъа этсенг, сен къайда, дагъы ёкъ, сагъа гийме зат ёкъ. Яда буса бир затны алып болмажакъсан, уьюн алып болмажакъсан, телевизорну алып бол... Шу шайтан гийирте зат, къардашлар. Тек Аллагь айта, сиз бир затны берсегиз, сизинки аз болмай, сизинки дагъы да кёп бола деп айта. Амма бир адам ону жыйса, къызгъанса, Аллагь ону баракатын тайдырта, баракатын тайгъан сонг, бир кошелёгюн башын ачгъанда битежек бар затын, къайда гетгенин билмежексен. Ону учун садагъаны берсегиз, о береген садагъаны да бизге Аллагь берген. Ону учун Аллагь берегенде, Аллагь алагъанда, сиз Аллагь берген рызкъыны, эркинликни сиз халкъгъа берсегиз, Аллагь сизге дагъы да бере, дагъы да бере, дагъы да къоша, къардашлар. О бир гиши болгъан. Пайхаммардан сонг болгъан о. Бир асгьабалардан сонг вакътилерде бир имам насигьат этген: садагъа этме тарыкъ, садагъа, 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 бек гючлю къас. Бириси айтгъан: «Валлагь, уьйде пакъыр адам болгъан, уьйде ярты къап уну болгъан, валлагь, шуну апарып мен этемен садагъа». Уьюне баргъанча оюна геле: яшым къайгъылар ашажакъ, осу къайдан ашажакъ, бусу пакъыр болуп къалажакъ, ашама заты. Барына юрегинден башын тайдыра туруп бара уьюне гирип. Уьйге гирип, сюйреп чыгъып бара ярты къап унну. Къатыны айта: «Не этесен?» «О, садагъа этемен». О айта: «Я мен, уланынг, къызынг, яшынг оьлейик, биз ашап башлайыкъ». Муну айта, айта, айта туруп, муну къап еринде къала, чыкъмай къыргъа. Сонг къыргъан заманда баягъы ёлдашларыны янына гетген чи о межит ичине. Гелген заманда намазгъа айта: «Не этдинг?» «Валлагь, ёлну узагъында бары да шайтанланы йыгъа туруп гетген эдим, анасы болуп гелген уьюнде. Ону йыгъып болмадым», — дей. Шо меселе, къардашлар, бу бизин къатынлар тюгюл. Анабыз бар чы, Гьава. Адам пайхаммарны къатыны Гьава, атабыз Адам, анабыз Гьава. Шондан берли бары да къатын хасият. Шо эри бир яхшылыкъ этме сюйген заманда къулагъына: «Этме къой, этме къой». Шайтанны ёлдашы деп ону шо айта, къардашлар. Ону учун бир яхшылыкъгъа гьар заман о сизин главбухларыгъыз кимдир уьйде? Ити уруп салгъан къатынлар чы. Ону учун заманда бир олагъа главбухдан бираз замангъа тюшюртюп, кассирге алып акъчасын, къайтып главбухгъа салма ярай. Садагъаны этме тарыкъ, къардашлар, болагъанда. Гьали кёп халкъ бар эди, болмай этип, межитге болмай, садагъа этип болмай, онда болмай. Не болду? Машинлер Аллагь берди бар халкъны, 200 минг, 300 миллионлардан ёкъ. Гьа, бирев гелип сизге, пакъыр адам, берсен бир акъча деген буса, валлагь, ёкъ, къайдан алайым, ёкъ, бир затым да ёкъ деп айтажакъ. Аллагь къарай о якъгъа да, бу якъгъа да. Ону учун гетди чи, къара, гетген заманда бирев де оьлмеген, бар халкъ яшап тура. Шолай, къардашлар, садагъа этсе де адам оьлмей, даже баракат болуп уьстюнде. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, гьар балагьдан сакъласын, я Аллагь. Расулуллагь да ушатагъан, пайхаммар да сюеген, Аллагь да сюеген къуллар болмагъа Аллагь бизге гюч, къуват берсин, я Аллагь. Сонг, къардашлар, бизге тангала Центральный межитде Совет алим бар. Шонда закатны гьакъындан болажакъ. Сюегенлер эртен сагьат 10-да Москва замандан барсагъыз, Центральный межитде, Магьачкъалада, шу турецкий межитде барсагъыз, болагъанлар, иншаллагь, баракат болажакъ. Кёп хайыр да сизге болажакъ. Сагьат 10-да эртен. Сонг, къардашлар, бизге гелген мундан, бизин къонакъларыбыз бар мундан. Таргъудан, Кахулайдан, Алмагентден гелген къонакълар бар бизге бу сагьатда. Бу эки-уьч жума алда да гелген эди, бизге гиччирек жыйын да болгъан эди мунда, юртдагъы администрацияда. Буланы мурады гелмеклиги, къардашлар, бизге тилевге гелген. Бизин халкъыбыз гелген бизге тилевге. Тилеви де шу, къардашлар, сиз билесиз, шу денгиз ягъаны ичинде Къараман деп айтагъан ерлер. Сонг ондан башгъа оьзюню ерлери де, бу Таргъу, Кахулай оьзлени ерлери де. Булар, къысгъача айтгъан заманда, башын англатып къояйым мен сизге. Къалгъан ерин клубда англатажакъ. Жумадан сонг, Аллагь буюрса, шонда бирев де гетмей, шонда гелсегиз, берме сюеген соравугъузну муна бересиз, оьзлер бар алдында. Неге гетесиз, не мурадыгъыз бар, бар затны айтасыз, оьзлер жавап бережек. Бу къысгъача шо, гьариси шагьардан чыгъып, оьзлеге бир ерлер етишмей, бир гьар заты бар ону, оьзлеге тюшген балагьы. Ону учун да шондан чыкъмагъа кёмек этигиз деп гелген. Бирев айтгъан буса, может, межит айтып этмесе, мунда уьч юрт бар. И бир адам тюгюл, минглер булан халкъ бар мунда гелген. Ну, булар гелген оланы атындан. Ону учун да сизге тилев, шоланы атындан сизге айтаман. Гетмегиз, ярай буса, клубда аз замангъа, ярым сагьатгъа, бир сагьат токътасагъыз, иншаллагь, сизге бар затны шолар англатажакъ. Гьали мунда гетип, жыйынгъа да гелмей, сонг артда буса, гьа, не болду олар деп айтмагъыз. Муна гьали барыгъыз да барбыз мунда. Оьзюгюз эшитигиз, оьзюгюз сорав беригиз, сонг айтды-буйтду болмайын. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, тюз муъминлерден, я Аллагь, этсин. Сорав берейим. Англамадым. Бусурман тюгюл адамгъа тийишлими дей садагъа этмеге. Бусурман тюгюл адамгъа, капирге берсенг, садагъа санала. Тек закатны берме ярамай. Амма садагъаны берсенг, садагъа санала. Тек садагъаны лап яхшысы не затдыр? Къарайсан, масала, гьатта бир бай адамгъа бермей, къарап, ярлы адам. Ярлы адам излеп бермей. Бусурманлагъа берсенг, масала, къардашлыкъ бола. Бусурман да тюгюл, и, масала, бир инсан да тюгюл, эки якъ бола. Сени къардашынга бермек дагъы да яхшы. Бусурман да тюгюл, къардашынг да тюгюл, и къардашынг да юрек тюгюл, уьч сувап бола. Къарт-ярлыларынга берсенг, зукъаринге берсенг, артыкъ.